Salam kepada semua saudara-saudari dalam Kristus Yesus. Hari ini kita akan menerokai Matius bab 26 ayat 6 sampai ke 13 dari petani ke penangkapan Yesus Kristus dalam perkara yang kedua, persiapan pentaburan minyak. Mari kita datang untuk berdoa bersama supaya kita semua bersedia menunggu di hadapan Tuhan untuk mendengar firman Tuhan. Tuhan Bapa di surga, kami datang kepadamu meminta supaya Roh Kudus bekerja di antara kami dan hati yang hormat dan juga takut akan Allah. Kami ingin meminta Tuhan ampun dosa kami supaya kami sentiasa menikmati ampunan daripada Tuhan, mempunyai hati yang tenang dan puji dengan syukur. Oh Tuhan Bapa di surga, kami mau menerima firman-Mu, meminta supaya Roh Kudus bekerja dan bantu kami memahamimu, dan kami berminta supaya Yesus Kristus maafkan dosa kami dan membeli jiwa yang dipembaharui untuk kasihi Tuhan dan orang sekeliling kami. Dan nama Kristus Yesus kami doa bersama. Amin. Saudara-saudari, untuk memahami tentang pertikaian ini adalah penting untuk kita baca daripada teks sendiri. Ketika Yesus berada di petani di rumah Simon si Kustar, datanglah seorang perempuan kepadanya membawa sebuah buli-buli puaram berisi minyak wangi yang mahal. Minyak itu dicurahkan ke atas kepala Yesus yang sedang duduk makan. Melihat itu, murid-murid kusar dan berkata, untuk apa pemborosan itu? Minyak itu dapat dijual dengan harga yang tinggi dan uangnya dapat dibelikan kepada orang-orang miskin. Tetapi Yesus mengetahui fikiran mereka lalu berkata, mengapa kamu menyusahkan perempuan ini? Sebab ia telah melakukan suatu perbuatan yang baik pada aku. Karena orang-orang miskin selalu ada padamu, tetapi aku tidak akan selalu bersama kamu. Sebab dengan mencurahkan minyak itu ke tubuhku yang membuat suatu persiapan untuk penguburanku. Aku berkata kepadamu, sesungguhnya di mana satu Injil itu diberitahukan di seluruh dunia apa yang dilakukannya, ini akan disebut juga untuk mengingati dia. Saudara-saudari dalam Kristus Yesus, cerita Matius ini seterusnya menetapkan satu suasana dan kata tafsiran untuk apa yang mengikuti dan menggambarkan redaksi yang sesuai terhadap ramalan Yesus Kristus tentang matinya sendiri. Sehingga kini kedua belas murid tidak memahami keseriusan ramalannya dan tidak memberikan respon terhadapnya. Jadi saudara-saudari, marilah kita menerokai seterusnya. Yaitu kita dalam teks ini kita faham petani ini adalah rumah yang kesusahan. Terletak kira-kira 3 kilometer di timur Jerusalem. Petani yang menjadi tempat Yesus mengundur diri dari keramaian kota suci. Di sini jauh dari pandangan umum dan orang ramai yang menjara akan berlaku satu peristiwa yang makna. Rumah Simon si Kustar, Simon yang mungkin telah disemburkan oleh Yesus Kudus, menjadi tuan rumah untuk jamaah ini. Pengenalannya dalam teks mungkin menunjukkan dia adalah saksi mata atau orang yang dikenali dalam komuniti Kristen awal. Penuh dengan minyak wangi, seseorang perempuan membawa sepotong kecil minyak wangi yang sangat mahal. Arah pastor muror baru timau. Buri-buri puaran berisi minyak wangi yang mahal. Mengikut tradisi Mediterranean pubar, dia mencurahkan minyak itu ke atas kepala Yesus sebagai tindakan penghormatan yang luar biasa. Melihat tindakan ini, para murid ini sebagai tindakan boros. Untuk apa pengurusan ini? Mereka bertanya dengan marah. Kedua beras murid berpendapat sesuatu yang betul tentang ajaran Yesus mengenai kekayaan dan sesuai dengan tradisi membeli setikar kepada orang yang miskin pada malam sebelum Paskah. Tetapi kemarahan moral mereka tersasar. Mereka salah tentang masanya. Komentar ini mungkin sesuai pada kesempatan lain, tetapi ini adalah keadaan yang luar biasa. Apa ayat diberi penjelasan Yesus ayat 10 sampai ke 12, dan telah melakukan suatu perbuatan yang baik karum.
Aku, bab 26 ayat 10, para murid jelas salah faham tentang makna dan kepentingan tindakan perempuan itu. Ini bukan pembajaran, ia adalah perbuatan yang baik, tindakan kebaikan dan amal. Akan ada peluang untuk melayani orang miskin pada masa yang akan datang. Ia bukan penolakan terhadap orang yang memerlukan, tetapi kali ini Yesus adalah pusat peristiwa ini. Kamu tidak akan selalu memiliki aku, ya mungkin tentang wang atau menikmati kemewahan dan melakukan sesuatu yang istimewa dan melakukan untuk mempersiapkan aku untuk pengkuburan. Perempuan ini mengubah tradisi, mengurapi pada perayaan menjadi tindakan kenabian, persiapan untuk penderitaan dan kematian Yesus yang akan datang. Mungkin dia melakukan apa yang dalam keadaan normal seharusnya dilakukan oleh ahli keluarga atau sabar kari orang yang meninggal. Matius tidak menyebut bahawa tubuh Yesus diurapi mengikut tradisi perkuburan atau bahawa perempuan datang pada hari kebangkitan untuk mengenakan minyak pada tubuh yang mati. Pengurapan ianya menunjuk memenuhi tujuan ini. Dan cerita ini, tindakan perempuan itu adalah respon yang sesuai terhadap ramalan Yesus Kristus tentang kematiannya, mengurapinya, melayaninya dan menyokong di jalan. Jadi saudara-saudari penghargaan Yesus, walaupun apa yang telah dilakukannya, juga akan diceritakan sebagai kenangan kepadanya, tindakan mereka dan simbolisme dan penampilan ini disambut dengan salah faham. Tindakan tidak sesuai dalam ruang lelaki di dalam rumah persendirian ini. Tetapi Yesus mengesahkan perempuan yang tidak dikenali itu, meraihkan pandangannya dan memuji pemberiannya yang berkorban. Pengabdian adalah perbuatan terhormat yang layak diingati dalam komiti iman. Dia telah dibenarkan. Jadi apakah yang kita boleh belajar dari teks? Tidakkah perempuan ini mengesarkan identiti Yesus sebagai Mesias? Para murid gagal memahami makna peristiwa yang akan datang tentang kebutaan murid. Perempuan ini menunjukkan pengabdian kepekaan sejati. Dan kisah ini membuktikan pentingnya peranan wanita dalam misi Tuhan. Tindakan menjadi contoh pemberian yang tulus dan berkorban. Teks ini bukan pembenaran untuk kemiskinan, tetapi sebagai contoh pemberian yang tulus kerajaan sogar termasuk dalam melayani orang yang miskin. Mari kita datang kepada Tuhan. Tuhan Bapa di surga, membukalah hati kami dan mata kami. Apabila kami memahami firman-Mu, kami mau belajar daripada keseluruhan Alkitab tentang penyelamat Kristus Yesus. Puji Tuhan, syukur Tuhan atas wanita yang rela berkorban wang yang begitu mahal untuk memuliakan nama Yesus, untuk membeli perhargaan kepada Yesus. Kami berdoa supaya kami boleh belajar wanita ini seperti wanita itu begitu kasihi Yesus Kristus. Dalam nama Yesus Kristus kami doa bersama. Amin. Semoga Tuhan memberkatimu dan juga sekeluarga, dan kita jumpa lagi. Bye.